Mae bwyty boff yn creu bwyd bendigedig i rhoi mewn gwall. Mae bwyd yn siwtio pawb. Gyntaf, da ni torri y patrwm. Wedyn, da ni'n glido efo gwm. A ola, ni'n rhoi y clip ar y cefn a'r bagio y fewn. Wala. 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 Dyma'r rhestr prisiau. Rydyn ni'n cymryd a chefron hefyd.